Dari mana lagi tuh? Amin. Ya Allah, siapa sih ngebomnya? Ya Allah, kena bomnya. Amel. Aku juga ngebom sama dia, Jok. Halo, Kak. Halo, Bang. Itu nomor 4, nomor 2, nomor 4. Bukan, aku sendiri nih. Cewek gua itu, jangan diganggu. Aku kira cewek Abang. Oke, nomor 1. Cewek nomor 1. Gila, Cok. Abang ini ceweknya siapa aja marah, Cok. Jangan diganggu cewek gua. Kembar. Gila. Bajunya kembar aku sama Amelia 001199. Kenapa lu? Lu pengen jadi cewek gua juga, kan? Oh, lu mau jadi abang cewek aku ceweknya nomor 1 juga, kan? Tapi emang kembar bajunya tadi. Ya kan, Kak Amel? Gak usah diajak ngomong, kami lagi teleponan di WA. Oh, ngapain main, Bang? Teleponan aja dulu, baru main PUBG. Iya, ntar gak fokus, Bang. Malah nanti kita gak chicken. Jago gue. Oh, Abang bisa main sambil teleponan, gila. Iya, Kak. Dia harus melihat muka gue yang ganteng kalau main. Oh, gak bisa dia main kalau gak lihat muka Abang. Kami tampil vece, vece. Wanja. Vece doang kah, Bang? Iya. La ilaha illallah. Ayo sini. Kamil. Ngapain lu panggil-panggil pacar gua? Apa-apa, Bang. Kan aku biar ada temen cewek. Di sampah gak tuh? Dua orang mah di kanan juga ada tuh. Buset, rame banget ya. Di mana tuh? Thank you. Anjir, di atas turun banget. Turun di sini. Mana dia? Abang tuh, Bang. Abang. Mati aja cewek gua. Gua ganti nomor 3 aja. Abang mau aku. Sini, Bang. Pegang gua. Mau enggak lu jadi cewek gua? Udah, Bang. Abang udah putus sama nomor 4. Iya, udah putus kami. Thank you. Cepet Bang putusnya. Lihat dulu, Bang, kalau Abang jago aku mau. Di kanan sini ada ya. Watch out. Oke aja. Gua mau ke depan. Tuh dari kiri aja kalian mau. Oke. Nah, ikut orang di belakang. Lindungi kami, Bang. Tolongin, Bang. Lindungi kami. Oh, gila banget musuhnya, coy. Sini, Bang.
apa itu main kayak gitu? Serius Sultan tadi itu. Siapa namanya tuh? Fania, anjir cewek kah? PCS lu tuh nomor 3. Yang HBD yeah. Tadi. Kayaknya udah maju mereka. Enggak tahu. Masih ada. Watch out. Masih ada itu. Bukan. Oh, ini orang HBD lagi. Kayaknya di rumah tinggi nih. Kabar bang. Watch out. Oh, ini. Beda ya. Yang di depan masih ada di belakang. Nih, di sampah, Bang. Ya Tuhan. Watch out! Kok nggak mati? Ah, pusing. Jadian nggak jadi? Help! Samel, di mana Samel? Bentar, bang ini buat. Di bawah ini cheer, jangan nembak gua cow. Itu dia. Cewek yang tadi tuh. Sini, Mbak. Gimana ya, Kenok? Lantai 3 ya? Watch out. Sisi kanan, kiri. Watch out. Kenok. Thank you. Watch out. Jauh ya. Siapa itu emang? Ini siapa? Yang tadi ngecil kita nih. Ya, jangan bohong. Bentar bang. Ini ada nih. Lagi lutung-lutung manjar nih. Manjar. Eh, sis. Emang lah ini orang-orang nih. Di mana Fania? Fania. Siapa Amel? Kabar bang. Amel gua yang ditembakin. Itu Amel darahnya juga berkurang abang? Iya kan? Itu. Udah baru ngehil. Dibagi. Ada bagi di kiri tadi. Watch out. Baginya mati. Bisa kata enggak itu? Aku bisa. Meter deh. Ya.
Naik dia bang. Pohon. Nah, turun deh. Turun. Anjay, abang ngebom aku kan. Ajar. Dari mana lagi tuh? Amel. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, siap sih ngebom. Ya Allah, kena bom ya Amel, Amel. Apa di bawah? Di bom sama dia, Cok, bomnya. Apa punya pacar gini amat, Bang? Gila. Ya, bos ngebom di bom. Gila, Cok. Baca apa ini, Cok? Thank you. Agak lain, agak lain bacaranya. Kalau bang ini udah sayang kali ya bacaranya. Eh, berturut help. Eh, bang. Di atas. Mundur. Sini Amel. Dia mau nyama gua. Sini Amel. Ke belakang ada. Gua mau nembak. Amel. Ingin kali dia sama gua. Suka kan lu sama gua? Tiga orang. Kenapa dia berdiri? Harusnya jongkok. Tuh masih dia tuh. Aish. Awesome. Eh. Turun aja lah. Mampus. Enak kali. Kau pikir kamu jatuh? Enak. Gile. Gila cok. Kena apa tuh? Kena AMF cok. Kenapa tuh? Kenapa kok aku kalau ngejar sniper tuh lama waktu? Karena ada lu satu. Oh iya. Iya kan? Oh. Ini lu pegang pedang tuh. Nah. Nih. Wes. Dia kalau apa open semua badan baru mau dia. Kenapa kena itu? Sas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 
Anjir, dia zona. Watch out. Zona. Ya, keren sekali. Pakai, wey. Nih. Aku pegang. Lu make pedang tapi lu di belakang tembok, gimana caranya? Gak jelas, gak jelas. Awesome. Aduh. Gila, cok.
Wih, anjir. Kok gak zona lagi? Amel masih menonton, Amel. Kir, mau mana? Ini tuh, kan? Di situ, no. Pakai grappling. Ada mau bagi, tuh. Oh, aku yang grappling. Iya. Yeah. Kemana? Duh, ada bagi di sini, nih. Watch out! Ada bagi, Gacap. Pakai grappling. Wih, gak kena nanti. Mana baginya? Ini. Oh, ini. Watch out. Bawa ke belakang. Mem. Meo. Yaelah, bang, kebablasan smoke-nya. Berapa orang? 7 orang, kan? Berempat dari ini. Udah, ada zona, kan? Tuh, aku nggak zona. Mantap, kalian datang. Ini mobil. Eh, bukan deh. Eh, ini mobil deh. Lo mobil kayak itu? Iya, mobil kayak itu. Gue kira batu tadi. Ini apa ini? Ini orang enggak sih, Bang? Itu depan. Nah. Mana? Orang. Mana, Bang? Orang enggak, Bang? Itu tadi bang. Ngepron. Bang, orang enggak itu, Bang? Gila. Orang enggak, Bang? Thank you. Enggak takutnya terbukan orang. Batu itu. Iya. Iya. Bisa nyanyi kan lo coba lo nyanyi? Mana lagi? Enggak. Suaranya pas-pasan. Cempreng. Kayak speaker rusak. Tapi kadang dia sok-sok imut gitu suaranya. di dalam, di dalam. Dia kalau ada sultan langsung imut suaranya, Bang. Celananya beda. Oh, iya, gitu, Bang. Ya. Beda sultan, beda suara. Woi, sabar dulu lah, Bang. Sabar, apa sabar? Enggak. Mana nih? Iya. Kids. Sultan juga tuh, Bang. Yang benar. Betul, sultan, Bang. Iya kah? Kalau dia sultan. Enggak terlalu, Bang. Woi. Oh, sultan apa? Kayak itu. Dia bawa putih. Pakai pedang. Ih, sabar. Mana orangnya? Oh, ada dia noh. Di. Terus. Gila. Balik pohon, oh hot. Iya, oke. Serius kan juga, Pak. Serius ya. Munjai, apaan tuh? Wih. Eh, dia loncat. Lulu. Kenapa lompat-lompat? Ngapain ya lompat-lompat? Oh, dia mau ini, Pak. Peregangan otot menyerah. Kaki. Menyerah dia. Damai. Mana? Anjir, tinggal 30. Amel nungguin. Dan putusin lo. Victory belongs to us.